Kaya, appíngé nolu appíng. Milbo bintungku, no bintungku, appíng bilasin ipula tomang kaya, appíng nolu uddar pote. Hello, Mising régam, welcome back to my YouTube channel. Nolu appíng kalodung Majuli bí artist channel sopé. Odokké guys, appíng kumrík sudan, appíng kumrík suporung guys. Ngo sin toponpé tarabodung mamu ni suarang. Édékom video song suru video song bonai panam pikang man ngoluk Mising ao bo, Praful Doley émna ko Lakhimpur amolo ko blood cancer pé ikang mo tonte. Odokké guys, éradé okkom na luto je éradé among appíng pobun sutakbong émna guys, sémpila guys, ruso idung. Odokké guys, séko séko dé pagdakji guys, video suto. Odokké video song dari dumapé start dé polai guys. Kaya, appíngé nolu appíng. Milbo bintungku, no bintungku, appíng bilasin ipula tomang kaya, appíng nolu uddar pote. Kaya, appíng nolu aipoi ngo. Kapidun lusukuto, no osubidha dém lusukuto. Kaya, appíng tinsul tur tagai ngok milbo dé. Chilam piger ngom turbola ma bidu. Appíng ngo aipo. Chila amiga bulala dung appíng ngom kadum support. 3-4 bosorké iye bosorka. Odokké appíng bugo toloko toloko buto, solution aimala silo, raijém kumpasu ngo. Appíng ngo aipoi, ngo agomé melula mampi, appíng lu samlu ngo kamlu sara. Ayo lu panna moram pin tapi ngo lulama. Buddu gappuram lubi chulura. Amo bari ukumara lokko kala, mukka kira pusna kumu gingap kamu pangap gela kala sin chiddipo. Ne bintungko milbo bintungko kumna kumna ko. Goggola appíng ukumaranga papuriya kala sin kapur lamala. Silo biran langku lukum so dungkung appíng raija waipoi ajoko. Ngo abul sumai lukin lang, lukin lang ngom silo kono ko ahom, ngo silo bosor anyong kui kabong. Ngo Lakhimpur prothom pé, kasulang dedilo, odokké Dibrugarh pé gíkanam tika. Dibrugarh tokké aling langkula, Nepal pé gíto. Nepal bokké alal langkula, Kathmandu pé gíto. Bolo pé gílatma, ko dé katoma, kamala, last ko ako supa Guwahati, GMC do kangka, GMC do kanggela, odokké odohin pagla mala, supa B Borua Cancer Hospital émko do, ngo sikitsa mola dung, odokké sikitsa treatment dém ayo pé lato bo, lala odokké supak operation dém ipé lagi émna doctor ngom mamor ko kobita. Émpila, ngo dé kamala, andela, ngo supak kamala, appíng kolok, appíng kolok ngo, kogo magola, boi ka amna dolu ngo, kumpasudu. Kumpasudu ngo Mising réngamém sé ngok kaiye Prafulla Doley. Bí aji 1.5 bosor dhori bí aipé aimané bemar lo aladung bhuktobogi hoi ase. Bím kangkanpé sikitsa monam lega ngolu Dibrugarh, Lakhimpur, Nepal, Guwahati, GMC lo kako supak ngolum B Borua Cancer Hospital lo pé ngolum alligla. Supak bí operation do ngolum 4 lakh toka lage émna doctor é lubila. Ngolu olopé gudung, olopé gudung poisa dém bungabe sutobong supak last moment ot supak 4 lakh toka lagidag émna lula. Ngolu poisa dém lale nama bila ngolu Mising réngam nok appíng lok ngolu sohai sohojogita bisarisu. Taki nolu appíngé, nolu jiman mone pare, nolu méngkampé ngolum ayala, édík biladoné ngolum édémpé bilangka émna ngo Mising réngam nopé ngo asin ayangém sélíkdung. Logote ngok bíro sé nolu ayang kokki royampopé aila no ngolum kasul dolangko lagidak. Mopon no ngolum ngopé yirma somana dolangko lagidak. Bí aipé ailangkula. Ngolum ngompé gígomna dolangko lagidak émna Mising réngam appíngé ayangko bibilangka émna nolu kolopé ngo kumpasudung. Losong kaik sudakji sé scanner ngolu lelík biye odok edui tokko dak gomsin ngo ailangka émna Mising réngam no ngolu kummu kummu la kumpa. padung aru. Oke, asol okai dé bemar dé okodén, atok léngkan tu. Bemar sé doctor dé pa operation yém na ngom sin dumi. Amik dé kapidan? Amik dé supak ngok kabéng ma. Édé ajo sosma dém lapa kuli gitu. Ani pare kabék, ako kabék dei? Ako kabék da. Laki kamik sé kabéng ma aito ma. Édém operation kaboné lago? Operation mane dé biopsy la lenyi ko ami arabo ajiném gal lalin. Gal len narok okola okola magil gele nam test tak aru narok supak last to supak operation pa émna doctor ngolum poramorso gil. Émpila ngolu supak murkong masot kokki supak agédém geramala, ogo bugola, rokkan appíng sohojog ko ngom idum kadum sika émna ngo nolum appíng ngolu Mising réngam lupa suruné. Odokké guys, kumnana lupa líkdung guys, odokké buluk érang okumna lupa je nolu video dém pari kintu pé, odokké video dém tanla kintu pé, pake to pé. Sé screen sok kanam, screen sok, 100 ko pare, 200 ko pare, appíng Mising aum kisa pé, Prafulla Doley mé ajo ko hai bumba, hairo hai bumba guys. Odokké guys, video dém kapap katung do, like, comment, share and subscribe dém ikam so odokké guys, Mising réngam ro, Mising réngam purial je. Sé screen sok kanam, screen sok, 100 ko pare, 200 ko pare, appíng Mising aum kisa pé, Prafulla Doley mé ajo ko hai bumba, hairo hai bumba guys. Odokké guys, video dém kapap katung do, like, comment, share and subscribe dém ikam so odokké guys, Mising réngam ro, Mising réngam purial je.